Ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nizan cu kum sau tuk ka feeling ti lomi teinak feeling ka van ngei ṭhan le a nuam ngaingai. I kan nau le bawlung chuih an thiam, volleyball celh zong kha an thiam bak. I kan tei ciami hna nih khan donghnak lei hanah hna van i khawng ruangah khan si dah te volleyball zong kha champion ngah ding kan si ko nain kan tei ciami tu an van kan tei ṭhan. Le kan nau le pawl nih bawlung chuih Stanley kha van lut ve le kawl hnih amah nih kawl hnih sut ruangah khan kan hmat ṭhat tuknak kha si. Stanley te hna kawl an van kan sut piak cang, kawl tun tu ṭha kan van ngei. I lungchuakmi cu nizang kha kan i chuih lo na khan teitu kan rak si ve cu kanmah pawl zong kha hika rak ummi zong kha teitu nan rak si ve. Cu ve bantuk in Khrih zong ah hin teitu kan si. Amen. Kanmah hin sualnak hi kan doh kan doh in kan tei kho lo nain Khrih nih a rak teinak thawng khan nang le kei zong hi Khrih thawng in teitu kan si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun teinak a kan hmuhpiaktu kan mino cungah siseh, a hlei in Bawi Khrih thlarau in teinak kan hmuhpiaktu Pathian cungah lawmhnak pei beng hna usih. Tuchun ka chim dingmi hi Matthai ngan panga a hme panga nak kha kan van chim ṭhan lai i tlangtar ah van chim ka duhmi cu lungnemmi cu mi thluachuah, lungnemmi cu mi lunglawm ti kha tlangtar ah van chim ka duh. Matthai ngan panga a hme panga nak ah lungnemmi cu mi thluachuah an si, zeitintiah leiro kha an co lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih aan kamhmi hna Pathian nih aan kamhmi hna kha nan co lai tiah a ti. Cathiang kan relmi a thar Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I vawlei cungah hin a fawi cemmi hi zeidah a si ti si ahcun i porhlawt hi a si. Vawlei cungah a fawi cemmi cu i porhlawt ruamkai hi a si. I porhlawt hi mirum pawl, minthang pawl, milar pawl lawng khi an i porhlaw rua tiah kan ruah men lai. Asinain sifak harsat ko bu santlaih lo bu te hin i porhlawt hi a rak fawi taktak ve mi kha si, keimah ti lungput ngeih hi mu. Cun a har taktak mi cu, a har cemmi cu ti ko usih, nunnem, lungnem, teidor nun hi a si. Cucaah cun nifatin te ah kan nunnak ah hin porhlawtnak hi a doh zungzal dingmi kan si i nunnemnak, lungnemnak hi a cuang zungzal dingmi, a zuan hnawh zungzal dingmi kan si ti hi van chim le van in sawm hna kan duhmi si. Cucaah cun teinak kan hmuh zongah khukbilh kha kan philh lo ding a si. Sunghnak kan hmuh zongah Bawipa sinah khukbilh i kan harsatnak kha Bawipa sin chanh kha kan philh lo ding a si. Cucaah cun harsat caan ah siseh, lawmh caan ah siseh, ngaihchiat caan ah siseh, sungzatlak caan ah siseh, khukbilh i Bawipa sin chanh zungzal hi nang le kei kan rian ngan bik cu a si ko ti hi van chim ka duh. Lungnem hi zeidah a si? Lungnemmi hi mi zeidah an si? Caan tampi ahcun lungnem hi midermi, santlai lomi, zei huaha a tuah kho lomi, a ṭhawng lomi ah khin kan ruah hna. I lungnem hi Baibal nih zeitindah a langhter sun vawlei cungah mi vialte lak, vawleicung mi vialte lakah Moses hi mi lungnem bik a si tiah a ti. Moses cu mi lungnem bik a si ti tikah hin Moses nunnak ah zeidah um sun mi a tingting in a hruai khotu paṭhawng, pafim, paralṭha a si. Cucaah cun lungnem hi mider mi hna caah hmanmi biafang si lo, santlai lomi hna caah, miralchia mi hna caah hmanmi biafang si loin lungnem cu zeidah a si ti siah cun a ṭhawng i a ṭhawnnak a uk khomi, a ṭhawnnak kha aa control khomi kha mi lungnemmi cu an si ti kha van langhter le van chim ka duhmi kha si. I tuchan ahcun lungnemnak kong hi kan fale zong kan cawnpiak hna ti lo. Sunday school zongah lungnemnak kong hi kan i chim kan i cawnpiak ti lo i pulpit cung zongah seh, Bible kan siangkainak zongah lungnemmi va si u ti hi i chim le i cawnpiak hi a um tuk lem lo. Asinatein Jesuh Khrih cawnpiaknak ahcun aa telmi a si. Jesuh Khrih cawnpiaknak ahcun lungnem a herhnak kong hi biapi ngai in a chimmi si i lungnemmi cu thluachuahmi an si. Lungnem cu thluachuah hmuhnak a si. Lungnem cu lawmhnak hmuhnak a sinak kha Jesuh Khrih cawnpiaknak ah khan fiang tein kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun lungnem cu zeidah a si ti hi lungnem cu hi a si ti biafang pakhat in khin chim le hrilhfiah awk a har ngai. Lungnem timi nunnem ti zong na hmang i nunnem ti zong hmang khawh a si. Caan tampi ahcun tangdor, teidor ti zong in hmang khawh a si i lungnem cu lungnem cu zeidah a si ti si ahcun lungnemnak chungah cun atu ka van chimmi teidornak zong um, tangdornak zong a um, nunnemnak zong a um, lungsaunak zong kha lungnemnak ah khan a ummi kha a si. Cucaah cun lungnem cu a ṭhawnnak, a thazaang kha a uk khomi a si. Mi tampi cu kan ṭhawnnak, kan fimnak, kan thazaang hi kan uk kho lo caah kan ṭhawnnak hi midang neknak ah kan hmang. Kan ṭhawnnak hi Samson bantuk in a donghnak ahcun kanmah rawhnak, thihnak ah a cang. Cucaah cun lungnem cu zei hi lungnemmi cu nunnemmi zong kha van ruah chih ko law lungnemmi cu zei he dah lawh ti si ahcun rangtum he van tahchunh usih law rangtum a ṭhawng bakmi khi hrem lo ahcun hrem khawh a si lo ahcun hman awk a ṭha lo. Ṭihnung a si a ṭhawnnak kha. A kan pah lai, a kan perh lai, hman awk a ṭha lomi, san a tlai lomi a si, a ṭhawnnak kha. Asinain rangtum a ṭhawngmi bak kha hrem khawhmi a si ahcun cu a ṭhawnnak cu santlai tukmi thil phurhnak ah hman awk hmanrua ṭha taktak a si. Cucaah cun ṭhawnnak lungnem timi cu a dermi kha si loin a ṭhawnnak hman khawhmi, control khawhmi, uk khawhmi kha a si ti kha van langhter le van chim ka duhmi kha a si. Lungnem i a opposite cu lunghak khi si seh law ti. Lunghak, lungnem. Lunghak cu mi zei bantuk dah an si ti si ahcun midang chimh cawnpiak khawh lomi, amah lungthin aa rinhmi, amah fimnak ṭhawnnak aa rinhmi kha milunghak kan timi hna cu a si. Mi nih hitin hitin tuah zongah amah ruahnak bak aa bochanmi, amah duhning te bak i thil a si lo ahcun hawi sin zongah a cawlcang kho lomi kha milunghak, milung khohcho timi kha an si. I cu i opposite cu lungnem timi cu zeidah si ti si ahcun Pathian duhnak zeidah a si ti i Pathian duhnak ah khan a thinlung a nunnak aa ṭhum khomi, midang ruahnak ah khan midang hmuhning ah khan thil lungthin aa hrawm khomi kha milungnem timi cu a si. Lungnem, lunghak cu zei he dah aa lawh cun lungtum he khin aa lo ti ko sih. Lungnem cu ti he khin aa lo. Lungtum le ti khi i do hna seh law a zeidah a tei hnga? Ti cu a nem tukmi a si, lung cu a hak bakmi a si natein lungtum le ti an i do tikah a donghnak ahcun ti in a tei zungzal ti si. Ti nih khan a nem te ko natein duhsah tein a virh khoih lengmang i lungtum tlang pipi zong kha a fenh ko hna. A fekmi lungtum lung zong kha a choih ko hna. Cucaah cun lungnemnak ah hin nunnemnak ah hin teinak a um, thluachuahnak a um, lawmhnak a um. Keimah ti i lunghak lungtum bantuk i fek ko in kanmah ruahnak kanmah hmuhning i dirnak ah hin thluachuahnak a um lo, lawmhnak a um lo, teinak a um lo ti kha van chim le van langhter ka duhmi kha a si. Cucaah cun kan Bible ca chungah khan lungnemmi cu thluachuahmi nan si tiah Lai Bible thiang nih khan a kan lehpiakmi cu a si. Lungnemmi cu mi thluachuah. I Van Bik nih kan lehpiakmi ah khan cun nun a nemmi cu mi lunglawm nan va si dah tiah a ti. Hika ah kapkhat lei ah cun mi thluachuah bless ti a hmang i kapkhat lei ah cun mi lunglawm tiah a hmang. Bible Biakam Thar ah hin bless timi thluachuah timi hi Biakam Thar lawng ah hin voi 50 a um i cu thluachuahnak timi cu mi zei paoh nih kan duh ciomi, kan kawl ciomi a si. Lunglawmhnak zong hi kan duh ciomi, kan kawl ciomi, nifatin tein kan kawlmi cu lunglawmhnak le thluachuahnak hi nifatin tein kan kawl ciomi cu a si. Kan kawl ning zong aa dang. Mi tampi nih cu lunglawmhnak thluachuahnak cu lunglawmhnak cu phaisa tampi ka hmuh ahcun kaa lawm rua lai tiah phaisa in an kawl. Mi tampi nih ka min a thang ahcun ka lar ahcun kaa lawm rua lai tiah cu lunglawmhnak thluachuahnak cu an kawl cio i cucu nihin ni caan zongah hin kan kawl cio a phunphun in a lamkip in kan thiam ning in thluachuahnak le lawmhnak he a kawl ciomi kan si. I cu lunglawmhnak kong he pehtlai in aa pummi hi micheu cu pumh loin lawmhnak thluachuahnak kha pumh zong pumh ti loin an kawl. Asinatein aa punghman te nu le va chungkhar aa pummi hi 46% cu kan i lawm bak tiah a timi an si ti si punghman te aa pummi biak na phanmi hi. Cun 43% hi nupi pasal a ngeimi nih kan i lawm tiah an ti. I mi tampi cu cu lunglawmhnak hi tu Mirang ram ah hin Jud ram ah hin lunglawmhnak hi mino pawl tu chan an kawl tikah hin nupi ngeih pasal ngeih hna hi lungretheihnak a si fa ngeih hna hi lungretheihnak a si tiah nupi ngeih duh lo fa ngeih duh lo pasal ngeih duh lo in an um na tein cu single life nupi pasal ngeih duh loin fa ngeih duh loin a ummi hna hi 24% lawng hi kaa lawm tiah a ti khomi an si. I nupi pasal a ngeihmi chungkhar fa dirhmi hi 46% nih cun kan i lawm thluachuah kan co tiah a chimmi si. Cucaah cun mah single life i um nakin tuchan US ram ah hin single life mah te zalong te um hi zuan cu an uar siling sinatein kha ah khan lawmhnak um lo i mibu sing Khrihfabu i pumhnak ah hin lawmhnak thluachuahnak a rak um deuh i cun nupi pasal ngeih le chungkhar dirhnak ah hin single life nakin lawmhnak aa lawmmi nun mi an rak tam deuh ti kha research ah khan kan hmuh khawhmi kha a si. I mi tampi nih thluachuah kan timi cu income a ṭhat, income a ṭhat, motor a ṭhat, Mercedes hna, Tesla hna, motor ṭha ṭha kan van i mongh ah silo sile kan inn a ṭha, fanu fapa mui dawhdawh hna van ngeih ahhin mi thluachuah tiah khin kan ruah tawn kha hna kha mi thluachuah mi tiah kan ti tawn. Sinatein Jesuh nih mi thluachuah timi kha hi Matthai ngan panga chungah pasal pariat a chim i a pakhatnak ah mi thluachuah timi hna cu thlarau in sifakmi cu mi thluachuak an si a ti. A pahnihnak ah ngaihchiami cu mi thluachuak an si tiah a ti. Kan hnung zarh ah kan chim cang. Tuchung kan chimmi ah mi thluachuak tiah Jesuh nih a timi cu lungnemmi cu mi thluachuak an si tiah a ti. Cun a palinak ah dinnak i rawlṭam tihalmi cu mi thluachuak an si tiah a ti. Zaangfahnak a ngeimi cu mi thluachuak an si tiah a ti. Lungthin a thiangmi cu mi thluachuak an si tiah a ti. Daihnak sertu cu mi thluachuak an si tiah a ti. Dinnak ruang i sersetmi cu mi thluachuak an si tiah a ti. Jesuh Khrih nih mi thluachuah a timi hna, mi lunglawm a timi hna hi kannih vawlei lei nih mi thluachuah kan timi hna le mi lunglawm kan timi hna hi cun aa dang taktakmi si. I cucaah cun mi thluachuah timi hi Baibal nih mi zei bantuk hi dah mi thluachuah ti hna ti si ahcun mi thluachuah timi cu vawlei nih aa lawmhnak a tawng kho lomi hna kha mi thluachuah cu an si. Mi tampi cu kan i lawmhnak hi vawlei nih a kan tongh ah a rawk colh ti ko sih. Mi biak ah khat tein an van kan ti ah khan kan thinrun colh, kan lungre thei colh. Thil pakhat te kan ton ruangah khan kan lungre a thei i kan ai a puang i thinrunnak hna in kan khat colh. I Jesuh nih Bible ca nih mi thluachuah a timi cu vawlei nih a tongh khawh lomi lunglawmhnak a ngeimi kha zawtfah caan zongah harsat caan zongah income a van chiat deuh caan zongah a ṭhat deuh caan zongah lawmhnak thinlung a ngeimi le Bawipa ah aa lawm khomi hna kha mi thluachuah tiah a. a timi cu a si ti kha van chim ka duhmi a si. I lungnemmi cu mi thluachuah tiah ti tikah lungnemmi hi mi zei bantuk dah an si ti kha Baibal ah hmun tampi um ko nain Baibal ah minung pali kan van zoh lai. A pakhatnak ah Baibal nih vawleicung ah lungnem bikmi, nun a nem bikmi cu Moses a ti caah hin Moses nunnak kha hmunkhat zawn tiah kan van zoh lai. Moses cu tlangbawi rianṭuantu dingah khan a upa Aaron tefa lawng kha tlangbawi rian, tlangbawi ngan ṭuantu dingah a thim. Pathian nih a fial ningin. Asinatein Levi phun a si vemi Korah le a hawile pawl nih khan ziah kannih zong Levi miphun kan si ko ṭung, tlangbawi ngan rian ṭuantu dingah hin ṭuanvo si khawhnak nawl kan ngei ve ko. Zei ruang dah a upa Aaron lawng cu, na upa Aaron lawng cu tlangbawi ngan ṭuan kho dingin na khinh ti khan an complain ti ko sih. Moses hruainak biakhiahnak kha an dohdal. Cu tikah number a ngan 16 ahcun Moses nih khati an van dohdal tikah amah le amah aa defend lo, aa defend lo. Bawipa nih cu biakhiahnak cu tuah ko seh tiah a ti i cu dohdalnak cu Bawipa kut chungah khan a chanhmi kha si. Amah nih khan biakhiahnak a hruaimi hna an si i ka chimmi hi tuah ko, ka nawl hi ngai ko tiah amah le mah kha nawlngaihnak le aa defend lo i kha dohdalnak piahtana tonmi kha Bawipa sinah a chanh i Bawipa tu kha biakhiahtu ah nawl a peknak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun nun a nemmi cu a harsatnak buainak a ton tikah Bawipa kut chung i a chanhmi hna hi Bawipa nangmah sin tu ah hi ka tonmi harnak hi ka lungretheihnak tiah Bawipa sin i a chanhmi hna Bawipa biakhiahnak tu kha amen a pe khomi hna hi mi nunnem mi lungnemmi cu an si ti kha Moses nunnak ah van langhter ka duh. A pahnihnak ah Abraham Abraham cu Pathian nih na pa khua le ram inn le lo kha chuahtak law kan kamhmi ram ah kal tiah a ti. Cu tikah Abraham nih cun a tupa ti ko usih Lot kha a dawt tuk ve caah a uar ngai ve caah Lot kha aa ṭhit i Pathian nih i ṭhit a ti bak lomi si Lot kha. Asinain minung sinak in Lot kha a dawt ve caah aa ṭhit i asinain donghnak ah cun buainak a chuak. Pathian nih i ṭhit a timi kha i ṭhit i ṭhit hlah kaltak hna tiah a timi kha aa ṭhit tikah an pahnih lakkar ah an sal le an sal le lakkar ah buainak a um tikah Lot Abraham nih cun Lot cu a timi cu khah na sal le ka sal le pawl an rem ti lo kan saṭil ruangah hin buainak kan ngaihchiat ruangah hin buainak a chuah cang caah hin hmunkhat ah kan umṭi kho ti lai lo kan kalṭi kho ti lai lo cucaah cun kan i ṭhen a hau tiah a ti i Lot kha amah nih a ṭhut chammi amah kuttang ah khua a sami a si ko na tein kha nangmah nih ram hi ngia law na duhnak hmun i thim nichuah lei naa thim seh nitlak lei ah kal lai nitlak lei naa thim seh le nichuah lei ah kal lai chak lei naa thim seh thlang lei ah kal lai tiah Lot kha duh thimnak a pek amah nih khan ṭhawnnak ngei kha nang hi ka lei ah kal ti khawhnak ṭhawnnak nawlngeihnak a ngei na tein nun a nemmi nih cun midang duhnak kha zeidah a si? Midang kha usa an pek hna. Amen. Midang ruahnak le midang duhnak kha tlinter hmasa an i zuam. Mi tampi lunghakmi cun mah duhnak tlinter hmasa, mah agenda kalpi hmasa, mah biakhiah, mah duhning in khan thil seh ti kha kan i zuam. Sinain Abraham nih cun a tupa Lot kha na duhnak i thim tiah a ti i cucaah cun nun a nemmi nih cun midang duhnak kha hmuhpiak le midang duhnak tlinter kha an i zuam ti kha hi Abraham nun ah van langhter ka duhmi a si. Cun David nunnak ah van zoh ṭhan u sih law nun a nemmi cu a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak a uk khomi. David cu Saul nih sorry Samuel nih chiti siangpahrang si dingah chiti a thuh asinatein Saul nih khan thah dingin a dawi lengmang. Saul nih thah ding a dawi lengmang lio ah khan lungkuak chungah David nih thahnak caan ṭha a ngei ko nain thah loin a puanki te tu kha a thlek. Cucu David lungnemnak cu a si. Amah kut chungah khan ṭhawnnak thah ding na dawitu pa Saul kha thah khawhnak a ngei ko natein a ṭhawnnak kha midang fahnak caah le midang rawhnak caah khan hmang loin Bawipa khuakhantu kha a hngak. Bawipa nih a caan tling tik tu ah siangpahrang ah a ka thim ahcun a caan a tling tikah amah nih a ka ṭhutter te ko lai ti kha amah nih a hngak i amah nih hramhram in Saul kha thah ve i a ṭhutnak siangpahrang ṭhut kha aa tim lo. Bawipa khuakhan ah a hngak thiammi a ṭhawnnak a uk khomi kha a si. Cun David nunnak ah kan hmuh khawh ṭhanmi cu voikhat cu Samuel pahnih a ngan hleiruknak ah khan zeicahdah hi uico thi cia nih hin siangpahrang ka bawipa cu chiat a serh len ko hnga? Va kal ning law a lu khi va chok tuah ning tiah a ti. David cu a fapa Absalom nih thah dingin a dawi lio caan ah khan mipa pakhat nih David cu chiat a rak serh. Cu tikah David a ralbawipa nih uico pa hi va kal ning law va that tuah ning tiah a ti. David nih a lehmi cu zeiti hmanh in ti hlah u, chiat cu ka serh ko seh, zeitintiah Bawipa nih pei a fial lai tiah Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak hnga i nihin i chiat a ka serhmi ruangah hin ṭhatnak in a hei ka lehrulh ko hnga dakaw tiah a ti. David chiat a serhtu pa amah nih khan bia ka khat va that u tiah thah ding khi si uico thah bantukin a ralbawi pawl nih khan ṭuanvo lak colh ding khi si ko natein David nih cun chiat a serhtu pa cu zeiti hmanh in ti hlah u tiah ti. A ṭhawnnak a power kha a uk kho i a ṭhawnnak kha hman a herhnak ah a hman uk a herhnak ah control a herhnak ah khan a control mi kha si. Kan ṭhawng ai pat, nawl kan ngeih ai pat, thil kan ti khawh ai pat tiin kan thil ti khawhnak kan nawl ngeihnak kha kan duhnak paoh kan hman si ahcun Samson bantukin kan rawhnak ah kan thihnak ah khan a cang khomi kha si i nun a nemmi cu a ṭhawnnak a uk khomi kha a si. Salm 37 hi David thotho nih a ṭialmi si i David nih a chimmi cu a hme pakuanak kha Jehovah a hngaktu hna nih vawlei hi ro ah an co lai tiah a ti. Bawipa a hngaktu hna nih vawlei hi ro ah an co lai. A hme 34 nak ah khan Jehovah kha hngak in a lam kha zul law hi ram co dingin aan cawisang lai tiah a ti. David cu siangpahrang si dingah chiti thuhmi a si ko. Asinain Bawipa nih zeitik caan ah siangpahrang ṭhutdenh a ka chiah lai ti kha Bawipa khuakhan tu kha hngak. Amah, amah nih hramhram in Saul kha dawi i doh i thah i siangpahrang ṭhutnak kha ṭhut aa tim lo. Bawipa khuakhan tu kha a hngak i cucaah cun David cu siangpahrang ah khan a van cang ko. Israel Judah pennak kha amah kut cungah a phan ko. Zeicahtiah Bawipa khuakhannak kha a hngak i kha Israel pennak cu David pennak cu a hmunmi pennak kha a si. Saul pennak cu a rawk. Asinain David pennak cu a hmunmi pennak kha a simi si. Cucaah cun kannih cio zong hi kan ṭhawnnak lungnem timi cu Bawipa khuakha Bawipa hngak thiammi anmah thawh ning paoh in anmah nih a rem ti ning paoh in cawlcangh loin Bawipa khuakhannak zeidah a si hnga ti i a hngah thiammi hi an si. Cun lung a nemmi pakhat in Biakam Thar ah an van chim lai cucu Jesuh amah Jesuh Khrih lila kha a si. Matthai ngan 11 29 nak ah khan Jesuh nih timi cu ka seihnam kha i bei u kei cu nunnem mi le teidormi ka si caah ka nawl hi i cawn ve u cun dinhnak kha nan hmu lai tiah a ti. Amah Jesuh hrimhrim hi nun a nemmi, lungnemmi a si. Cucaah cun ka nawl hi i cawn u, dinnak kha nan hmuh lai tiah a ti. I nunnem cu ka chim cang bantuk khan miralchia midermi hna nih ngeihmi ziaza si loin a ṭhawngmi nih an ngeih kan ngeih dingmi lungput ziaza tu khi a si. Jesuh Khrih cu nun a nemmi a si tikah nun Jesuh Khrih nun in kan hmuh khawhmi cu Amah cungah ṭhatlonak an tuah tikah khan Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah a lehrulh hna lo. Amah cungah thil ṭhalo an tuah tikah khan teirul a cham hna a lehrulh hna lo. Asinain midang nih midang cungah thil ṭhalo ningcang loin rian an ṭuan tikah a zoh sawh hna lo. Zeidah Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 23nak ah khan sersatnak bia in an ti tikah sersatnak bia in a leh hna lo. Temhinnak a in tikah a tlerh hna lo. Ding tein bia a ceihtu Pathian tu kha aa bochan tiah a ti. Amah an doh tikah a doh ve hna lo. Amah an nehsawh tikah a nehsawh ve hna lo. Teirul kha a cham hna lo. Ding tein bia a ceihtu Pathian tu kha aa bochan tiah a ti. Asinain midang nih midang cungah ningcang loin rian an ṭuanmi, ningcang loin thil an tuahmi ah khan cun a zoh sawh kho hna lo. Cucu biakinn a thenhnak ah khan kan hmuh khawhmi kha si. Farasi mi hna nih phungbia cawnpiaktu hna nih mipi hna kha ningcang loin anmah nih a rak i kengmi tuu kha hman duh loin anmah biakinn thengte i zuarmi tuu kha hman a hau. Ningcang lo kha biakinn chungah khan sipuaizi tuahnak ah Pathian biakinn kha mipi hna kha ei in anmah rumnak minthannak ah khan an hmanmi kha a hmuh tikah Jesuh Khrih nih cun an chawzuarnak ṭhutdenh le cabuai vialte zong kha a lehmi kha si. Cucaah lung a nemmi cu kanmah kha mi nih kan tuah an kan ti tikah lehrulh teirul cham ve loin Bawipa sin tu ah chanh i asinatein ningcang loin mi pakhat nih mi pakhat cungah rian a ṭuan tikah khua khan tikah nekmi hna a dirkamhtu le zomhtaihmi hna a dirpitu le a ṭangpitu kha nunnemmi nunnak ahcun kan hmuh khawhmi kha a si. Vawleicung ah hin minung phun hnih lawnglawng kan um ti khawh a si. A lunghakmi le a nunnemmi. A lunghakmi cu keimah duh bong si ko seh ti kha. Meeting tuahnak zongah keimah duhning bong si ko seh, keimah bia, keimah agenda in siseh ti kha a duhmi. Lungnemmi cu midang duhnak, nangmah duh bong si ko seh tiah Jesuh Khrih bantukin Pathian duhnak, midang duhnak a hmuhpiak thiammi kha. Mi tampi cu kanmah duhnak in biakhiahnak a um lo tikah meeting zongah khan a ṭuan tikah khan tal kan huam ti lo. Zapi nih siseh tuah usih timi kha kanmah biakhiah ning kanmah duh ning in biakhiahnak kha um lo tikah khan a tlamtlinnak ding caah rianṭuan kha kan i tim ti lo i a soiseltu hna ah khan kan cang tawn. Cucaah cun cucu lung a hakmi hna lungput tu kha a si i lunghakmi hna si loin lung a nemmi nun a nemmi hna lungput Bawipa nangmah duh bong si ko seh. Midang duhnak tlinter le midang hmuhnak kha hmuhpiak thiam aa zuammi kha cucu mi thluachuah tiah a timi hna cu a si. Cucu mi lunglawm tiah a timi cu an si. Cucaah cun hika ah Jesuh Khrih nunnak kan hmuh bantukin nifatinte kan nunnak zongah hin Pathian duhnak zeidah a si? Midang duhnak le midang hmuhning kha hmuhpiak thiam i zuam cio hna usih ti kha van in sawm kan duhmi hna a si. I zeiruang ah dah lungnemnak, nunnemnak cu a herh ti si a pakhatnak ah hin Pathian bia biatak kan cohlan khawhnak ah hin lungnemnak, nunnemnak a herh. Cucu Jeim a ngan pakhat a hme 21nak ah cucaah thurhnawmnak le ṭhatlonak in i a khat i a liammi vialte kha chia u law Bunhmi bia nan nunnak a khamh khotu kha tangdornak in cohlan u tiah a ti. Hika tangdornak timi hi lungnemnak ti zong ti khawh a si. Cucaah cun kan nunnak a khamh khotu Pathian bia kan cohlan khawhnak ding zong ah hin lungnemnak teidornak kha kan herh. Mi tampi cu Pathian bia hi a herh lo bantuk in kan um. Pathian bia hi kan caah san a tlai lo, midang caah si san tlai lo mi hna anmah pawl caah khin a si tiah khin Pathian bia a herh lo bantuk te khin kan um i Bible ca zong kan keu duh lo. Bible ca zong kan rel duh lo. Thawngṭha chim zong cawnpiaknak zong kan ngai duh lo. Pathian bia a herh lo bantuk tein Pathian bia loin ka um khawh ko. Pathian bia loin ka ṭuan ka kawl khawh ko, kaa cawm khawh ko, khua ka sak khawh ko tiin Pathian bia kha rel zong kan duh lo i ngaih zong kan duh lo. Cu tikah cun kan nunnak kha Satan nih khan nikhat hnu nikhat a hrawh chin lengmang. Lung a nemmi hna cun Bawipa nangmah kan bochan. Ka nunnak hi nangmah nih hruai ko, na bia in ka hruai ko ti khan Bawipa kha an nunnak a chanhmi kha an si. Cucaah cun lungnem cu zei ruang dah ther Pathian bia kan cohlang khawh nakhnga keimah ti ruahnak kanmah ṭhawnnak kan i bochan i kanmah fimnak kan i bochan i kan chungkhar khuasaknak ah kan rianṭuannak ah nifatin te kan nunnak ah kanmah thil ti khawhnak kan i bochan a si ahcun Pathian bia le amah Pathian kan i bochan lo si ahcun kan nunnak hi a him lai lo. Kan nunnak hi nangmah ṭhawnnak nih vawlei fimnak le thiamnak nih a khamh kho taktak lo. A khamh khotu cu a veng khotu cu Pathian bia lawnglawng hi a si. David cu a sual tikah Bathsheba nu a sual tikah Samuel kuat Samuel pahnih a ngan 12nak ah khan kan hmuhmi cu Profet Nathan nih khan tuanbia in a nun kha a chimh. Tuanbia in khan nuhmeinu tu pakhat te a ngeihmi in khan a nun kha a chimh tikah David cu nupi tampi a ngei ko natein a ralbawipa nupi kha a mit a va thi cu. A ralbawipa nupi pakhat te a ngeihmi kha a va sualpi. Amah nih khan nupi kha rel cawk lo ti ko usih. Kutdong khiah leng hnak tammi nupi a ngei ko natein mi nupi a ralbawi nupi te kha a va thim i kha a sualmi kha profet Nathan nih pakhat pa te tu pakhat te a ngeimi he khan a va tahchunh i a va cawnpiak tikah aw keimah ka si tiah hngalh tikah Pathian sinah khan sual ngaihchihnak in a nunnak kha aa ap i a nunnak kha aa tharchuah ṭhan ka ti lai cu. Cucu Pathian bia nih Pathian nih dan a tat ko a sualnak ruangah khan asinain Pathian nih hrawh a duh ruangah khan si loin Pathian nih sersiam ṭhan a duh caah, Pathian nih cawi ṭhan a duh caah, a duh caah Pathian nih hmang ṭhan a duh ca tu ah khan si. Pathian bia kan nunnak a rat tikah hin caan tampi cun a kha caan zong um men ko lai, a thak caan zong um men ko lai. Caan tampi cun Pathian bia hi tuluk rawl bantuk a thlummi lawng te seh ti kan duh cu. Caan tampi ahcun a kha zong kha men ko lai, a thak zong thak men ko lai. Asinatein Pathian bia hi kan caah a kha zong ah hin kan nunnak hrawh ruang duh ruang le kan nunnak zei ti lai lo seh tlau seh ti duh ruangah si loin kan nunnak sersiam le hman ṭhan cawisang ṭhan a kan duh ruang tu ah hin a si ti kha hngal hna usih law David bantukin Pathian bia kha a cohlang ṭhanmi le Pathian bia kha a fuh a kawl ṭhanmi si hna usih ti kha van in sawm kan duhmi hna si. Lungnemnak cu Pathian bia kan cohlan khawhnak hnga ding caah a herh. Keimah ti lungput na ngeih ahcun zeitik hmanh ah Pathian bia kha na chungah a pil lai lo i hram a tla in thei a tlai kho lai lo. A pahnihnak ah a tlumi kan zumtu kan unau thawhṭhannak ding ah hin lungnemnak, nunnemnak kan herh. Hika Galatia ngan paruk a hme pakhatnak ah unau hna mi pakhat nih mi pakhat cu sual nih a tlaih tikah nannih thlarau mi hna nih nunnemnak in tharchuah kha i zuam u law tukforhnak kha nan ton sual nakhnga lo ralrinnak tu ah hmang u tiah a ti. Kan u kan nau hna kan member chungin Pathian lei kar van hlangmi hna an tluk ṭhan tikah an sual ṭhan tikah an nun hlun an kir ṭhan tikah khan nehsawh hna loin ka ti ṭheo lo mei ti bantuk pungsan thangchiat hna loin lungnemnak in nunnemnak in tharchuah kha i zuam u law tiah a ti. Cucaah cun a tluk ciami kan u kan nau a rawk ṭhanmi a tlu ṭhanmi kan u kan nau zumtu kan u kan nau hna kha an thang kan chiatnak in an i tho ṭhan lai lo. San na tlai lo tuk ti bantuk nehsawhnak bia in kan timi hna in an i thar chuah theng lai lo. Nun nemnak in nemnak in kan chimh hna lawngah kan cawnpiak hna lawngah an tho lai i cu si loin kanmah kha san na tlai lo tuk ti bantuk in porhlawtnak lungthin he kan hro kan rak hna cun kanmah zong kha anmah bantuk in a tlu kho vemi kan si ti kha kan i philh lo ding a si. Hi ka Galati chungah timi cu nanmah zong khan nan tluk sualnak hnga lo i ralring u tiah a ti. Cucaah cun kan u kan nau a tlumi bantukin nangmah keimah zong hi a tlu khomi kan si. Cucaah a tlumi hna kha nek le zomhtaih le nehsawh bantukin tuah hna loin nunnemnak te tu in thazaang thar pek in bia ṭha bia dawh in khan kan sersiam hna dingmi kha a si ti kha hi zawn ah hin van chim ka duhmi si. A pathumnak ah midang sin thawngṭha kan chim khawh nakhnga ding caah hin midang sin thawngṭha kan chimnak ding caah hin lungnemnak a herh. Cucu kuakhat Peter a ngan pathum a hme hlei nganak ah kan hmuh i Bawipa Pathian kha nan lungthin nan lungthin ah thleidang u law nanmah ah nan ngeihmi ruahchannak kong aan haltu hna paoh kha lungnemnak le hmaizah awk tlak i hmaizah awk tlak i leh awkah timhcia tein um u tiah a ti. Nan ruah nan zumhmi ruahchannak nan ngeimi hna kha aan haltu hna kip sinah khan lunglemnak le hmaizah awk tlak i leh awk ah timhcia tein um u tiah a ti. Thawngṭha kan chim tik zongah hin a chim kan thiam deuh kho men lai. Cawnnak in, fimnak in kan sang deuh men lai tikah hin kan chim tikah hin porhlawtnak le minung kha sawhchih in i tihramnak ah khan chim a fawi temi khi a si. Midang tuknak ah a ṭha ngaimi a si, midang dohnak ah a ṭha ngaimi a si. Thawngṭha kan chim tikah hin midang kan doh hna lo, bu dang zong kan doh hna lo. Satan kan ralpa tu kan doh. Cucaah cun Pathian bia in pakhat le pakhat i doh ding kan si lo. Kan zumh ning le kan hmuh ning tete kha pakhat pahnih aa luai ruangah khan kanmah le kanmah kha i tuk i doh ding kha a si lo. Pakhat le pakhat kha bantuk bia i elnak le i dohnak in khan ahohmanh khi an piangthar hlei lai lo. An thin tu run lai, an ai tu puang lai, kan a donghnak kanmah zong kha kan ai puang lai. Pathian bia hi kilveng hi kan i zuam lengmang le Pathian bia hi kei cu kilveng a hau lo ka ti. Amah Pathian bia tu nih a kan kilveng. Amen. Pathian bia hi kan kilveng tuknak ah kanmah zumh ning a zumh lomi paoh kha khuachia fa bantuk ah kan ruah hna. Kanmah pom ning na pom lomi paoh kha piangthar lomi ah kan ruah hna le hell ah kan thlak hna. Pathian bia hi kilveng a hau lo. Pathian bia hi zei he dah lo cun chiandeih bantuk he khin aa lo. Chiandeih tumpi khi kilveng a hau lo. Sanghar nih cakei nih an seh sual lai tiah kilveng a hau lo. A hri kha thla i phoih ah khan amah tein aa kilveng khawh tuk ko. Cu bantuk cu Pathian bia hi a si. Pathian bia hi a rawk sual lai, a tlau sual lai tiah kanmah nih va kilveng leng khi hau lo. Pathian bia cu a nungmi thaw a chuahhnawhmi si caah zeitluk in minung nih doh hmanh sehlaw chiandeihpi kha kilveng a hau lo bantukin amah Pathian bia hi kilveng a hau lo. Zeidah an kilveng? An doctrine tu khi an kilveng, kan doctrine tu khi kan zumh ning kan hmuh ning tu khi kan kilveng, kan kilveng le midang nih kan hmuh ning le kan zumh ning a zum lomi paoh kha pial sual le kal sual le hell tla ding ah khan kan ruah tawn hna. Cucaah cun Pathian bia kan chim tik zong ah hin lungnemnak tein amah Pathian bia sining te khan kan chim dingmi kha a si i kan chim tikah hin dawtnak he kan chim ding a si, lungnemnak he kan chim ding a si ti kha Baibal ah khan a kan hmuh khawhmi kha si i Timote kuat hnih a ngan pahnih a hme 24 25 nak ah cun Bawipa sal cu aa si lengmangmi aa si lengmangmi a si awk a si lo a ti. Mi vialte cungah zaangfahnak a ngeimi le lung a saumi cawnpiaktu ṭha, amah a dotu hna a chimhhrin tik hna i nem tein a chimhhrinmi a si awk a si. Annih cu Pathian nih an lung a thlen khawh ko hna i biatak kha a hngalhter ṭhan khawh ko hna, tiah a ti. Bawipa sal cu aa si lengmang ding a si lo, tiah a ti. Laimi hi si kan uar tuk le Pathian bia zongah kan i si. Le Pathian bia ceih zongah khan i sik hi a fawi te i Pathian bia hi i siknak ah hmang loin kan va i ruah le kan va i suai nuai kha cu phundang a si natein Pathian bia i pakhat kanmah zumh lo ning i a zumh lomi kha kanmah pom ning i a pom lomi kha phundangpi kan ral an si hlei lo ti kha van chim ka duh. Va doh hna ding kha an si hlei lo. Kan ralpa cu Satan a si i Pathian bia cu a bia ning te khan chim ko hna usih. Pakhat pahnih kan i luai ruangah khan fak tuk in pakhat le pakhat i sik i doh ding kan si lo ti kha van chim le van langhter ka duhmi ka si. Cun lunglemnak cu a palinak ah zei ruangah dah a herh ti si ahcun Khrihfabu lungrual tein kan um khawhnak hnga ding caah lungnemnak, teidornak, tei tangdornak a herh bakmi a si. Khrihfabu cu a sualmi lawngte hi tluk za leng ah kan pum cang ahcun tluang te i kal peng cu a har ngai cu. Misual lawngte kan si cu mu. Misual lawngte keimah a timi lawngte a zaza in kan van i pong i kan van kan duh ning kan ruah ning cio kan van chim ahcun aa dang ko lai kan ruah ning cio kha. A sualmi lawngte hmunkhat um hi a fawi lomi si. Cucaah cun Khrihfabu lungrualnak ding caah hin lungnemnak, keimah duhning, keimah ruahning ti kha kan kaltak a hau. Pathian duhnak zeidah a si? Midang duhnak zeidah a si? Na duhnak, ka duhnak kan chim ve lai na tiin Pathian duhnak hi zeidah a si ti kha kan kan ruat zungzal ding ka si. Nangmah duhnak hi Pathian duhnak a si, a si peng theng lo. Caan tampi ahcun keimah duhnak hi Pathian duhnak khuakhan ning bak si ti phun i a kalpimi ruahnak hi kan ngei rua tiah ka ruah. Midang ruahnak hi Pathian duh ning zong a rak si deuh khawh ko. Midang hmuh ning hi Pathian khuakhan ning, thil ti ning zong a rak si khawh deuh ko ti khi ruah thiam ahcun kan duh ning in thil a kal lo zongah kan duh ning in meeting biakhiahnak tling lo zongah khan Bawipa duhnak tu kha zeidah a si ti kha i zuam hna usih law Pathian duhnak cu mizapi hruainak ahcun zapi biakhiahnak i hrawmh le hawi sin i zumtu hawi sin lungrualnak ah i fu he Pathian nih a bia in a kan cawnpiakmi cu a si ti kha hika hin van chim ka duhmi kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih cun lungnemmi cu mi thluachuah tiah a ti. Zeitintiah vawlei ro kha hi vawlei ro kha an co lai tiah a ti. Biakam hlun ah i lungnemmi mi thluachuah tiah timi hna lei ro co tiah bia kamhmi cu Kanaan ram kha a si. Biakam thar i a hmanthlak hi ka Jesuh Khrih nih a chimmi lei ro kha an co lai tiah a timi hi zeidah a si cun hi vawlei hi si loin van thar le vawlei thar zungzal nunnak ro a cotu dingmi kan sinak kha a si. Biakam hlun ah cun Kanaan ram a cotu dingmi kan si. Biakam thar ah cun zungzal Pathian biakam a comi, Pathian biakam kan nunnak ah a comi le van thar le vawlei thar zong a co dingmi kha kan si. Lungnem cu der a si lo, lungnem cu santlai lo a si lo. Lungnem cu mi thluachuah an si. Lungnemmi cu a ṭhawngmi lawng nih ngeih khawh a si. Cucaah cun cu lungnemmi cu mi thluachuah an si, a zungzal in aa lawmmi, aa lawm dingmi an si. Cucaah cun a zungzal in aa lawmmi, a zungzal in thluachuah a comi kan si khawh nakhnga ding caah cun lungnemnak hi zuanhnawh hna usih. Lungnemnak cu Pathian duhnak le midang duhnak zeidah a si ti kha hmuhpiak thiammi le Pathian duhnak kha a nunnak ah pakhatnak a chiami hna kha mi lunglawm, mi nunnemmi cu an si ti kha tuchun ah thawngṭha kan chim kan i ruah khawhmi si law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.